Tervist. Vaataks võib-olla tunnikontroll number 3. Kuidas eelmine video ei läinudki mul üles? Ma ei ole sellest veel aru saanud. Õppima veel. Kuhu ta läks siis? Kuhu ta läks ometi? Kuskil oma striimid, ma ei tea kuhu siis. Telekasse. Aga ma siis vaatame, et mul on need salvestatud äkki või? No tundub, et eelmine ajal salvestus, okei, noh, lepime sellega. Ja kuhu ta siis striimib? Ta igal juhul striimib midagi. No okei, ma ei tea. Olgu. Aga, et siis tunnikontroll 3, see on siis see tunnikontroll, mida me tegime sellel tunnil nädalaga tagasi. Et mis me siis oskame tunnikontrollist rääkida? Tunnikontrolliga oli siis siuksed olukorrad, et väga paljud tudengid nagu ei taha oma kooli käima panna. No, siin isegi tuli välja, et mõni tudeng siia maani ei tea, kuidas koodi käima panna. Et no, et ongi alati testrisse pannud, aga ise käivitada ei oska. Et no, et see ongi nagu, ma ei üldse ei tea, kuidas te seni olete, et koduülesanded saab teha niimoodi. Ja ju siis on saanud, nii et ongi, kõik on jääle harjunud, et testrisse saadavad, siis tester ütleb, mis on viga ja siis parandab ära. Nii. Et no, tunnikontrolli ka täpselt see asi, et no, et väga tuli välja, et te nagu ei taha neid näiteid üldse käima panna. Siin on olemas need näiteid ja siis, kui te ei pane neid käima, siis te ja siis küsite, et miks ei tööta. Et miks see test failib või, no siis ma vaatame, et tegelikult näited ka ei lähe käima, et no mis me siis teeme, nii. Et no tõsaga, no see on nagu asi, millest peaks kuidagi nagu üle saama, ma ei oska nagu ka täpselt öelda, et mis need probleemid on või miks me siuksesse seis oleme jõudnud osadega. Mulle tundub, et eelmistel aastatel nagu ei ole seda asja olnud, et tudengid nagu ei käivita oma koodi, et mulle tundub, et me oleme see aasta siis midagi teinud teistmoodi. Et võibolla me alguses lahendasime neid Codera ülesanded, et võibolla mõni ei olegi nagu PyCharmi üldse veel käima endal pannud või midagi siukest. Aga okei. Kopeerin selle malli siit ja lahendame need mõned ülesanded siin siis läbi ka, et see oleks nagu vahva. Vaatame, mis siin siis meil on huvitavad. No nii. Hakkab ülesanne pihta või tunnikontroll hakkab pihta ülesandega, mille nimi on Make Ends. Antakse täisarvude järjend ja tuleb vähemalt pikkusega 2 ja tuleb teha uus järjend, kus siis on esimene ja viimane element sees. No paar asja, mis me peaks teadma. Kuidas saada järjendist esimest elementi? Kui on nums, on see muutuja, kus on järjend, kuidas ma saan esimese elementi sealt järjendist? Keegi pakub. Kuidas saada esimest elementi järjendist? No nii. Nums kohal 0, ehk siis esimene element on indeksiga 0. Kui ma tahan teist elementi saada, mis ma siis peaks kirjutama? Siis on indeksiga 1. Aga kus ma viimast elementi saan? Miinus 1. Okei. Okay. Ja siis kui ma niimoodi kirjutan, siis ta printib välja mulle esimese ja printib välja viimase elementi. Kuidas me saame uue listi teha? Kõik on päri, et nii saab uue listi teha. See, scrollin veel üles poole. Kas kõik on päri, et ma saan listi teha ka niimoodi, et ma panen sinna kohe elementid sisse? Nii, aga siis on sellega olete ka päri, et ma võin kirjutada siis kohe niimoodi, et siin on nums kohal 0 ja nums kohal 1. Et teen kohe listi, kui ma panen kohe elementid sellest teisest listist. See, et see list, see ei tekita mingit listi sees, mõni arvab, et siin läheb kohe keeruliseks asi. No siis ma võin tegelikult kohe teha ka return, on ju. Return, nums kohal 0, nüüd ma tegin ise listi. Ja nums kohal mitte 1, aga miinus 1 peaks siin olema. Eks ma võin nagu nii-öelda ühe reaant jätta. Ainult sellest returnist piisab.
nüüd ikkagi osad nagu suutsid siin ülesandest tsükli kirjutada. Et kirjutatakse tsükkel, kuna on niisugune tunne, et nad alati on ülesandes vaja tsükkel kirjutada. Siis tehakse tsükkel, millega leitakse esimene ja viimane kuidagi, et mõni võib-olla isegi kuidagi lahendas selle ära, ma ei tea. Ja ongi, et, no, et ma saan aru, et meil tsükkel, et kõigil meeldib väga tsükkel ja see on tsükkel hingelähedane teile, et te kogu aeg peate seda tsüklit tegema, et noh, proovige ikka nagu teha asju, mis teil on vaja teha, mitte et te võite teha. Noh, et muidugi te võite ka tsükliga lahendada. Te võite esimese elemendi leida tsükliga. Te tsükli ja spreigite välja kohe, saate esimese elemendi. Viimase võite nii teha, et te käite lõpuni välja, siis viimase, mis alles jääb, see ongi viimane element, nii jällegi. Võite teha, aga no, seal ei ole pointi. Aga ütleme nüüd, et rohkem kui see, et kas te teete tsükliga või mitte, olulisem on see, et te saate selle lahendatud. Et ma usaldan teid selles mõttes, et kui te lahendate täna ta isegi tsükliga ära, et siis te saate paari nädala pärast aru, et te ei pea siin tsüklit tegema. Aga no, vähemalt te olete nagu edasi jõudnud. Muidu on see, et kui te nagu ei saa ka aru, et noh, siis, või saa nagu õiget vastus, siis on veel hullem. Nii et kuidas iganes, kuidas see tsükkeli meeldib, et noh, palun väga, nii. Aga no, ütlen, et mingist hetkest te tõenäoliselt jõuate ise sinna ja mingist hetkest me oleme ka rangemad, aga noh, täna on see, et saaks need asjad kuidagi tehtud. Et. Kas selle ülesande kohta on küsimusi? Mingisuguseid? Ei ole, aga vaatan, kuidas see tunnikalt oli. See läks 0,93 punkti oli. Mis tähendab seda, et keskmine, et noh, ühest punktist. Nii et enamus said sellega vist hakkama. Kuigi no, ikkagi oli, et noh, et mingid... Ma ei mäleta, mis mingid... No väga keeruliseks on see asi, on suudetud ajada mõnikord. No okei, see on küll öeldud, et see pikkus on kaks mõni, siis kontrollis, et kas see pikkus on ju ikka olemas ja edasi, aga noh... No see ei ole probleem otseselt. Aga lihtsalt kui me ütleme, et on pikkus kaks, et siis seda ei pea nagu... eraldi hakkama nagu kontrollima. Okei, võtame järgmise. In 1 to 10. Nii, antakse number n tagastada true, kui n on vahemikus 1 kuni 10 kaasa arvatud. Väljarutud juhul, kui outside mode on true. Sel juhul tagastatakse true, kui number on väiksem kui 1, väiksem võrdne kui 1 või suurem võrdne 10. No see oli siuke lugemise ülesanne sisuliselt natuke, et siin nagu, noh, jällegi midagi keerulist me ei tee, jälle tsüklit me siin ei tee. Siin isegi vist aga keegi ei teinud tsüklit, siin ei ole millegi üle tsükeldada. No tegelikult enni kaudu saaks juba. Aga et siin me tsüklit ei tee. See on siuke loogik ülesanne, et peate nagu, selle saab kirjutada ühe reaga ka, aga noh, ütleme, et see ei ole nagu pealt eesmärk, oluline on see, et pealegi aru saada. No, nagu me aru saame, siin on niimoodi, et antakse üks arv ja nüüd selle arvu kontrollimine sõltub sellest, mis outside mode on. Nii. Ehk siis, kui ta on outside mode, siis peab see n olema väljaspool 10 ja 1. Või jah, 1 ja 10. Ja 1 sobis ka, 1 sobib mõlemal juhul. Ja 10 sobib ka mõlemal juhul. Ja kui see on false, siis ta peab olema sees, on ju. Ehk siis me võime kumbes nii teha, et no teeme eraldi, et kui see outside mode on, kui ta on olemas, siis see tähendab seda, et ta peab olema ühest väiksem või kümnest suurem, on ju, siis jällegi, et mitte kirjutada if lausega, ma kirjutan kohe return, n on väiksem võrdne 1 or n on suurem võrdne 10. Ma võiks teha eraldi if lause ja siis seal sees tagastada return, aga sellisel juhul pigem teeme kohe return. Ja muul juhul return, et n in range näiteks 1-11, et oleks kaasa arvatud. Umbes selline lahendus võiks nagu olla täitsa okei. Kas kellegi on selle kohta mõni küsimus või pakkumine või? Ei, ma üsult sellepärast, no siis sa olid ikka, võibolla oli see, et sul lihtsalt olid ise valesti aru saanud, vaata, et outside ja. Enda arvas see teisest ja arvas. Ja seda siis vaatama, mis seal oli, et noh, üldiselt siin nagu, noh, umbes nii ta nagu kujuneb, et siin nagu mingit... Ma
selline lahendus võiks nagu anda, võiks anda punktid kätte. Jällegi, et võite proovida, on juba aga käima, siin alla ikka mingid näited, aga proovige vähemalt need näited läbi, et noh, mõni oligi, et seda näited ka ei töödanud. Ja siis ta küsis, et miks tal kolmas test failib, on ju või. No see võis olla piiride küsimus ka, vaat siin nagu jälle kas kogemata või meelega ei olnud kümmetega ühte sees, on ju. Ja mõlemad olid inclusive mõlemas, on ju. Noh, kui nad olid, noh, see võib olla lihtsalt koht, mis siis nagu mõni, noh, kui arvab, et ühes on inclusive, siis teises ei ole inclusive, on ju. Mõlemas olid, noh, ühesõnaga, jah, no siis võib pärast korra vaadata, kui me oleme selleks olukorras. Kellegi küsimusi selle ülesande kohta? Ei ole. Okei, extra end. Antakse sõne. Tagastada. Tagastada uus sõne, kus siis võetakse algselt sõnest kaks viimast elementi ja panaks seda kolm korda. Seda kõrvuti või üksteisele otsa. Nii, kas siin saab tsüklit kasutada? Siin saab tsüklit kasutada. Kui teile meeldib for in range 3, et meil on kolm korda vaja teha. Teeme see siis mingi abimuutuja AS näiteks. AS mul on juba result tühi string ja siis resultile liidan juurde. Kuidas ma saan kaks viimast elementi kätte sellest S-ist? Ilma tsüklita. Eks, et saada mingit vahemikku. Noh, sõnest me saame ka võtta indeksiga ühe elementi. Aga kui ma tahan mingit vahemikku saada, siis ma saan kasutada slice'i või lõiku siis kooloniga. Algus ja lõpp. Ja lõpp jälle ei ole kaasa arvatud. Nüüd kui ma tahan lõpuni võtta, siis ma viimast elementi peab üldse kirjutama. Ja nüüd küsimus, kus ma tean seda, et kust alustada. Python on õnneks teinud siukse võimalus, et negatiivset arvudega me saame tähistada indeksid tagantpoolt, ehk siis minus kahest lõpuni. Ja lõpuks siis tagastama resulti. See sama asi teeks välja, kui ma teeks kohe, et return s minus 2 korda 3. Eks võtan kaks viimast elementi ja Pythonis saate sõne korrutada. See siis teeb seda, et ta paneb nagu liidab nüüd üks otsa. Jällegi, et ei ole oluline, et te kirjutate ühe reaga, lihtsalt ma näitan teile, et nii saab ka. Selle ülesande kohta on küsimusi. Selle keskmine oli 0,91, nii et tundub, et see lahenes ära. Okei, vaatame nüüd seda min index value't. See oli jälle siuke lugemisülesanne, näpuga järge ajamisülesanne. Võta esimene ja viimane element ja kasuta neid indeksina. Ja siis, kui on see indeks saadud, siis vastavatel uutel indeksitel olevatest kahest elementist tagastad väiksema. Kui vähemalt üks indeksidest on väljaspool listi, siis tagastada miinus üks. No ja kõik vaartused on mitte negatiivsed. No võtame, teeme täpselt nii nagu kirjas on. Sellised, see ongi siuke ülesanne, kus nagu ei saa mingit väga suurt algoritmi mõelda. Lihtsalt peate tegema ära täpselt, mis lähedad. First element on see, et ma võtan nums kohal 0. Ja last on siis nums kohal miinus 1. First ja last. Nii, tervist. Ja nüüd ma pean kasutama, nüüd ma peaks vaatama, kui üks nendest on väljaspool seda range, ehk siis väljaspool listis, ma tagastan miinus 1. No teeme seda kontrolli ära. Kui first on suurem kui len nums. Kas ma peaks alumist piiri ka kontrollima? Sellest, kui indeks on väljas pool, sellest, kui ma miinus ühe saan näiteks indeksiks. Kui see first oleks miinus üks, siis ma peaks kontrollima. Ütleme, et sisuliselt ma peaks kontrollima.
selleks , et noh , kui sa näed , et väljaspool seda range'i , siis see tähendab , kui ma -100 saan , siis ta on igal juhul väljas , on ju . isegi vahet pole , kas ma loen tagant või kuidas iganes . aga kuna siin ülesandes on kõik mitte negatiiv , mitte posi- , mitte negatiivsed arvud , siis juhtub see , et teil ei saa tulla ühtegi negatiivset arvu . First ja second ei saa olla negatiivsed , nii et te ei , noh , te ei pea kontrollima . Te võite muidugi panna , et see on suurem võrdne nullist ja siis väiksem . ei , see on nüüd vastupidi . aa , ei , okei okay, , ma tahtsin vastupidi kirjutada . no siis ma jah kirjutan , et kui ta on väiksem nullist või ta on suurem lennist , siis see võib tagastada -1 . no ma teine lause ütleb samasugune on ju . If null on suurem kui second noh , last on siis . Last on suurem kui lennums . ma võin nad panna ka if lausesse or'iga kokku on ju . kui üks või teine on ju . And'iga kokku pannes on see , et mõlemad peavad olema väljaspool . aga kuna ühest piisab , siis paneks sinna or'i vahele . ja kui ei ole , siis ma tagastan kahest väärtusest minimaalse . kas ma saan minimaalselt tagastada ? Min first ja last . no sihuke asi . no ütlen , need kaks asja saaks kokku kirjutada or'iga ja ma neid nulle ei kirjutaks ka siia . et kui first on suurem kui len või last on suurem kui len , siis tagastad -1 . kas selle ülesande kohta on küsimusi ? selle ülesande keskmine oli 0,6 . suhteliselt madal selle kohta , et tegelikult siin ju isegi tsüklit ei ole . if laused ja muutujad , omistamine , lugemine . no minimaalse võtmine võib-olla . okei , lähme siis edasi või ? see on vahvam ülesanne . okei , antakse ette järjend sõnadega või noh , sõnedega . ja nüüd igale sõnele tuleb järgi panna tulemuses nii-öelda tema nagu järjekorra number . mitmes selline sõne see on ? siin on nüüd variant , et te võite seda lahendada diktiga . ma lahendan esialgu ära diktiga , aga ma pärast lahendan ära ka nii , et ei ole dikti , on ju , et näiteks kui te näiteks dikt ei meeldi mingil põhjusel , et siis noh , saab ka ilma selleta lahendada . et siin on nagu variante on ju . diktiga ma teeks niisuguse asja , ma teeks siia mingisugune counts . ja mõte on see , et see counts on siis nii , et mul see key on see sõne ise ja väli on siis see , et mitu sellist on olnud . ja siin on for loop , see on nüüd esimene ülesanne , kus on for loop vist päriselt või ? okei okay, , ma siin tegin ka , aga siin tegelikult ei ole vaja , on ju . ja for loop näeb välja selliselt , ma võtan for s siin no ma panen siia word , kuna mul on word , siis on mõnus võtta word . kui on , siin mul indeksit ei ole vaja , see on ka osadel jäänud küsimuseks , et millal kasutada for loop'i ja millal while loop'i ja millal teha range ja millal teha listiga asi . et no ütleme niimoodi , et for on igal juhul see , et ta võtab elemente kuskilt hulgast . lihtsalt range on niisugune maagiline vahend , mis teile tekitab nii-öelda ühe listi , kus siis on 0, 1, 2, 3 kuni mingi arvuni , on ju . aga sisuliselt on ikkagi see , et ta võtab ühe elemendi mingist hulgast järjest . et siin ka ma siis võtan lihtsalt esimese elemendi , siis võtan teise elemendi , siis kolmanda ja neljanda . ja niimoodi käin läbi kõik selle listi . Nonii . mul on see Word olemas , mis ma nüüd peaks selle Wordiga tegema , mind huvitab , no ma teen , mul on abi , seda ka vaja , kuhu ma tagastan tulemuse . Result on uus list , on ju , ma lõpus tagastan result'i . mis ma teen ? ma kõigepealt kontrollin , kas selles minu counts ides on niisugune asi üldse olemas . If word ja nüüd siin oli niisugune nõue , et kuna see , kus siin oli mingi näide ka , et see tere
ta kaundib kokku tõstutundetult. Ehk siis see tere ja see tere, kuigi nad kirjapilt on erinev, üks on suure tähega, teine väikse tähega, siis see tere ikkagi nagu loetakse kokku nagu üks. Muidugi oluline asi, mida peab jälgida, on see, et siin tulemuses on ta ikkagi algsel kujul. Siis mis ma teen? Ma teen siuks asja, et kui see word to lower, või see lihtsalt lower või? Kunagi meeldan asjad, lower. Ja ma teen ta väikesteks tähtedeks ja ma hoian selles dictionaries ka väikeste tähtedega. Et see on selles okei, et aga mul selles originaallistis on ta originaalkujul olemas. Et ma dicti kasutan selleks, et loendada, sinna ma teda väikseks, aga algsest listist on see, kus ma kasutan teda. Ehk siis, kui word lower not in counts, kui teda ei ole seal countide hulgas, siis tee niimoodi, et counts word lower on null näiteks. Ehk siis mitu sellist sõne on selliselt praeguseks olnud. Ja muul juhul... Või tegelikult ma ei tahagi siia panna. Ma võiks see else panna, aga ma ei tahagi siia else panna. Ma tahan teha niimoodi, et muul... Või noh, tavalisel juhul te seda, et võta counts word lower plus võrdub 1. Sellepärast ma ei taha else panna, et ma tahan, et ta if lauses teeks selle nulli paneks sinna ära. Ja siis ta siin tegelikult loendab, et ma võiks sama asja kirjutada ühe ja siis panna else, on ju. Aga siis ma kirjutan ühe rea rohkem, on ju. Ka maitse asi. Mis juhtub on see, et kui tuleb, võtan ühe sõne, et lõpp tere, on ju. Kuna teret praegult ei ole selles countsides, siis ta paneb sinna tere kohale peab nulli. Aga selle reaga kirjutab sinna kohe plus ühe juurde, ehk siis tere läheb üheks. Nüüd kui lõpp teine tere, siis see enam ei ole tühi, on ju. See on false ja siis ta läheb otse siia, suurendab selle tere kaheks. No nii, see on nüüd fine, on ju, ja nüüd, ja siin on siis see, kus ma lisan sinna resulti, appendin selle wordi. See on see sama sõne, mis tuleb siit sellest sisendist, näiteks see suure taga tere, ma panen ta siia, ma liidan talle juurde trailid. Ja ma liidan talle juurde nüüd selle arvu, pean stringina lisama. Ja see kogus, kust ma selle koguse saan, on siis see. See väärtus on see, mis ma sinna lisan. Ma võibolla ise lahendas, ma võibolla teeks selle abi muutud, kus see words on juba väikesteks tähtedeks tehtud, aga noh, last olla. Nii. Paime käima ka selle programmi oota, kus üldse läheb midagi käima. Nii, ta ütleb, üks on siin see. Ah, mul ei olegi, kas siin jalgki näidata. Okei. See on mingi üldse error. Nii, ja mis ta siin teeb, on see, et meil on tere 1, tere 2 ja tulemast 1 jälle. Ehk siis meil tekib dictionary, kus on uus sõna, mida ei ole, ja siis sinna hakkan suurendama seda counti. Ja see count ühtlasi näitab ka ära, et mis märk, mis arv sinna sellele järgi panna. Et ei ole mingi count plus 1 vaja panna või count plus 1, et see count ma olen niimoodi teinud, et count näitab, et mitmes selline sõna see on. See sama countide seda paneb. Nüüd kuigi ma kasutan seal lowerit selles dictionaris, siis ma näitan, et see ei sega mind selle jaoks, et ta leiab ilusti üles õiged, et see on üks ja see on kaks, nii et ta leidis, et see on tere ja ta jätab algse kuju siia alles, sest ma siia resulti lisan selle samase sõna ise, nii et no selle sõne, mis siis ma saalt listis sain, nii et selle mõttes kõik jääb toimima ja siia trellide taha siis kirjutab mitu sellist elementi seal on. Kas selle kohta on küsimusi kellelgi? Selle lahendus käigu kohta. No, võime teha veel ühe variandi läbi. Ma teen uuesti, et result on siin, on ju. Result. Ja näiteks teeme siukse lahenduse, mis siin teha linevalt. Okei, kus ma ei kasuta dictionaryt. Kuidas üks mugav
mugav saada seda county, et no üks. Ja ma just kirjutasin, kuna see nagu tundus siis natuke keerulisem ülesanne kui mõnel teisel, et ma nagu panin üks juhise ka. Aga siis jah, et no ütleme, et ma siis teen siukse asja nagu used words. Eks see on nii, et iga kui ma kasutan sõna ära, ma panen ta see used words. Ja muus osast on suht sarnane. Word in words. Ja samamoodi. Ma loen kokku, mitu sellist sõne on siin used wordsi sees. Või ta lisame tegevad sinna, see on isegi vist lihtsam. Used words, alati lisan. Vaid ole, kas seal on või ole seda. Ma võiks ka nii muidugi teha, et ei, ma nii ei saa. No ongi see probleem, et kui ma sinna proovin ainult unikaalselt panna, siis ma ei tea, mitu korda ta on olnud seal. Ma lihtsalt lisan julmalt kõik sinna. Ma lisan nad sinna väikse tähega jälle. Väikese tähtedega. Ehk siis teen ta väikeseks ja siis lisan ta sinna used words listi. Ja nüüd resulti jällegi appendin on ju selle wordi, appendin selle trelli. Ja nüüd ma tahan sõnena lisada ka selle county. Ja ühtlasi see tähendab seda, et mitu sellist sõne mul on seal used wordsis. Selle jaoks on mul väga mõnusasti olemas used words, count ja word lower. See isegi nagu lühem lahendus tundub. Vaadab, kas töötab ka. Nii, tere. Tõh on suur, E on suur, siin on kaks. Tundub, et see töötab ka. Kellegi on selle ülesande kohta küsimusi või on veel mingi mõttekäik, kuidas võiks lahendada. Ma tegin on ju listiga ja ma tegin diktiga. Osad tegid mingi siukse lahenduse, et nad lisasid sinna resulti ja resulti seest ka lugesid. Seda nad võtsid jälle need trellid ja need maha iga tsükli seest käisid läbi. Eemaldasid trellist, splitid umbes trelli järgi ära, sa saad ühel pool trelli ja teisel pool trelli oleva asja. Ja siis loed kokku, mitte nii-öelda ise tegid seda. Mis tundus nagu keeruline. Mulle tuleb lähtu ühtegi muud mõtet, mida võiks nagu veel proovida. Kellegi mingi küsimusi? Vägeksi kohta, okei. Aga tunnikontrolli kohta? Eelmine praks. No ma selleb YouTube'i ka. Mul tundub, et mingi stream ei töödanud. Ma lihtsalt, õnneks ma salvestasin ta ka, et ma kopin ta, tõstan ta sinna YouTube'i nüüd mingi hetk. Siis ta tuleb sinna. Okei, aga tunnikontrolli on nii, et me teeme kas siis 8-9 nädaldame järel tunnika. Ma tekitan mingi tuudli mingi hetk. Või tegelikult, mis ma siis tuudlist ikka teen, et kõik, kes läbi kukkusid, tahavad kindlasti järgi teha. Okei, mõni tahab võibolla teha parema hinde peale. Noh, et okei, siis ma ikka teen siis tuudli ka. Aga kui teha, proovida parema hinde peale teha ja läheb kehvem, siis kumb hinde? Ma ütleks, et ära proovi, vaid tule tee parema hinde peale. No ütleme, et ma ei tahaks nagu seda lubada, et kõik tulevad uuesti tegema. Et siis on see, et see on tuba rahvas täisele. Teeme niimoodi, et no ma ei tea, ütleme, et põhimõtteliselt see võid tulla. Me teeme siis niimoodi, et läheb parem arvesse. Aga no lihtsalt loodame, et ta siis ei ole siis nii palju öelda. Jah, aga ütleme, et kui sa üle nelja said, et siis pigem ära tule. Noh, et kui mõni tuleb 4,8 järgi parandama, see on nagu tobe. No üks asja on see, et okei, see tund nii kui nii mitte midagi teha, siis saad päris palju tulevad järgi tegema. Aga nõme on lihtsalt see, et siin ei mahtunud inimesed ära, me olime ju üleval klassides olime. Et eriti see reedene kelle 10. tund, see oli nagu eriti jabur. Et lõpuks see üks punkt siia sinna tõenäoliselt ei mõjuta teid. Pigem vastake neid nädala küsitlusi, saate ühe punkti sealt kunagi. Okei, lähme siis regeksi teemasse sisse.
ma nüüd PR6-st rääkisin eelmises tunnis jälle. See läheb ka YouTube'i ka. Aga seal mul ei olnud seal midagi pikalt rääkida selles, et ma mainisin paar asja ära. YouTube'is. Ja see millegipärast ei lähe, praegu nagu ei lähe, kuigi ma striimin, kuhugi see läheb. Ta striimib teiega ja näitab, et läheb üles kuskile, aga ma ei tea, kuhu ta läheb. Kuhugi teise konto alla äkki. Nii. Tegel ma võin ta juba ootama samal ajal, kui ma nii kui nii striimin, võin ta ju lohistada siia uploadida. Nii, upload video. No tegelikult, no see on nagu nii ja naa, no et ega kui sa teed kontrolltööd või eksamit, aga see on samamoodi, et sa näed test 1, test 2. Jaa, aga kui ma teed see, aga oma selles, et ma olen käinud, sa ei mingi tea, teadki rohkem mingi. Noh, aga siis, aga sa võid ju alati panna käima. Sa, et... Aga pane, aga ma ei tea, millest kontrollid. EMAIL test 1, siis on punkt 6. Kui EMAIL test 1 leidub, siis on punktiile peal lihtsalt. Ja ma põhimõtteliselt olen nõus, et oleks arendama, kui saaks natuke rohkem tagasi, et mida see test teid vähendab. No aga siis sa proovid vähem. No see, kas matemaatikas teile antakse nagu sellist võimalust kodutööl? Harjutamistel antakse õige vastuse. No aga harjutamisel on samamoodi, et no sa võid ju, noh, et sul on nagu see eelu... No siis midagi toimib, no jah, midagi toimib, aga no jah, ütleme, et meil on nagu üles on erinevad, et noh, et... Et noh, mulle tundub, et nii kui nii te olete juba laisaks läinud. Tegelikult noh, et kunagi siin aines oli niimoodi, et ei olnud üldse testrit. Te tulite kaitsma ja siis kaitsmisel saitegi vähem punkte, kuna teil ei olnud õiged vastused. Nüüd te olete nii laisaks läinud, et nagu ma ütlesin, osad ei oska täna PyCharmis koodi käima panna. Kuues nädal ei oska käima panna. Ma olen testris, see tester ütleb mulle. Et tegelikult peaks ikkagi nii olema, et te ise mõtlete, et noh, need ülesanded on ikkagi, me oleme kõik nad selles mõttes läbi lahendanud, et nad on lahendatavad. Enju. Et on vahel on jah see, et võib-olla ei ole kõik asju välja öeldud, et noh, et seda me nagu ikkagi vihjame, on ju, aga noh, et jah, et võib-olla seal PR6-es oli mingi nüants, on ju, et ei olnud mul punkti ja äti ei olnud kirjas, nüüd ma kirjutasin need sinna. Aga noh, ikkagi, et noh, et üldises printsiivis me ei hakka teile andma vastuseid ette selles mõttes. Et ikka peab iga kohta mingi testi vihi, et mitu kohta proovitsid ikkagi mingi õppe juurde. Ei, noh, tegelikult õigem oleks nii, et sa mõtled niimoodi, et miks sa ise proovid välja mõelda, miks sa failib. Noh, aga see peaks olema niimoodi, et sa nagu harjutad ennast mitte küsima, vaid sa harjutad ennast nagu mõtlema, et mis veel võib olla valesti, mis veel võib olla valesti. Ja noh, eks me vastame teile, et me nagu semmas keegi pole kunagi öelnud, et ma ei ütle sulle, on ju, et kui sa oled küsinud, alati ma olen vastanud. Ja seal laesed ajalugu, seal on tegelikult kõik küsimused ära küsitud, on ju. Et, aga noh, et üldiselt me nagu, noh, et nagu seda olukorda väga ei teki, et kus ma ütleme teile, et pigem on jah see, et mida aeg edasi, seda vähem te saate veel infot. Täna te ütlete niimoodi, et meil on e-mail vähemalt kirjas, vaata testi nimes on kirjas, et kas me testime ühte või teist funktsiooni. Aga mingi hetk on niimoodi, et lihtsalt test 1, test 2, test 3 ja siis sul pole üldse mingit infot. No just sellepärast, et noh, et me tahaks tegelikult jõuda sinna, et nagu ise. No kui te lähete nii-öelda kliendile pärast esitama oma lahendust, on ju, et no, siis on klient tellib teilt. Kliendi tellimus on täpselt nii kehv või hea kui meie tekst on ju. Klient ka alati ei kirjuta kõike välja, siis ta seal ütleb, ooo, tegelikult hoopis, see peaks hoopis teistmoodi töötama. Et noh, teil on see võimalus küsida. Et ma saan aru, et see PR06 puhul oli jah, niisugune nagu keerulisem, et seal oli nagu see... Noh, aga nii on, nüüd üles on erinevad. Ja noh, pealt, kuna veel tähtaeg ei ole möödas, siis ju keegi vist midagi kaotanud ei ole, nii. Tähtaeg alles tuleb, nii et noh, sellepärast peaks ma proovin täpsustada, võib-olla me, ma ei tea, täpsustama seal nimes midagi, aga pealt peaks küll olema ülesande tekstis kõik piisavalt olemas, et te saate nagu ülesande ära lahendada. Nii. Kui see videofail on 1,5 giga, nii et ma laen teda siin üles mingisugune aeg. Aga ma laen seda ka üles, siis ta varsti on seal olemas.
Nii. Okei, vaatame siis korra seda X ülesannet ka. Ja X06 schedule. Mõte on siis see, et teile antakse mingi tekst, ala selline tekst, ja te peate siit välja leidma kella ajad ja kella ajale järgneva ühe sõna. Ja nendest tekitama siis nii-öelda ajatabeli, kus siis need ajad on sorditud, noh, kõigepealt on sorditud aja järgi ja siis, ma mäletan, kas siin oli vaja sortida nad, vist ei olnud vaja sortida? Ei olnud vaja, okei, okay, noh, isegi lihtne. Ja no siis see ülesanne jaguneb nagu mitmeks osaks, on ju. No üks asi ka alustaks, mis ma ütlen, et kui te vaatate siin selle nädala kava meil, on ju, siis siin mingil nädalal, mille number oli 3 või 4, neljanda nädalal on regulaaravaldise slaidid ja mul on ka YouTube'is on video selle regulaaravaldise loengu kohta. Tasub see läbi vaadata või kui te olete juba alustanud, siis nagu noh, üldiselt ma mingi tund aega rääksin sellest samast asjast, et ma arvan, et kui te võtate mingi regeks 101, teete seal 5 minutiga seal selgeks, et siis on võibolla isegi efektiivsem. Aga keda huvitab, võib minna vaadata, seal on võibolla mõned nüansid, mida siis, mille peale te muidu võibolla kulutate mitu tundi, et üles leida. Ja no siin on mingid omad reeglid, on ju, need reeglid on siin kirjas, et noh, ma ei hakka nagu neid otseselt nagu kõik läbi käima siin, aga nüüd on, et point on nagu see, et kasutaksite regulaaravaldis siin. Nüüd on, et põhimõtteliselt seda ülesannet on lahendatud ka ilma regulaaravaldiseta. Stringi töötlus käid läbi, võtad, aga see on nagu hullult keeruline. See on täpselt, see võiks olla täpselt nii ebamugav, et ei tohiks seda teha ja te ei tahaks seda teha. Ja ta on just see point, et mis see regulaaravaldise, miks see hea on. Et siis peab jälgima, et teil on mingi kella ajal, on mingi kindel formaat, kui on üks või kaks numbrit, seal vahel on midagi, mis ei ole tühik ja jälle üks või kaks numbrit on ju. Seal vahel võib olla täht, siin muidugi näite, see kõik koolonid, et teil tunduks, et ainult seda, siin üks näide on ikka siuke ka ja siuke. Jällegi, et noh, et kui näite, see on kõik koolonid, aga tekstis on öeldud, et üks puha, mis sümbol, et siis proovige kindlasti A-ga, proovige kindlasti ka arvuga, 1, 2, 3, 4, 5 on näiteks legaalne kellaaeg, mis on 12.45 on ju. Lihtsalt tühik ei tohi ole, noh, proovige ka tühikuga, ma lihtsalt teile siin ka tühiku näidet. Noh, et ongi, et noh, et natuke lugege teksti, noh, see ka ei sobi, on ju. Sest siin on kolmekohaline minut, minu näiteks on tunnid või minutid, mis sa nüüd olid. Okei, okay. No vaatame korra, mis siin siis on vaja teha, on ju. Nüüd te peate lõpuks peate tegema tabeli, see tabeli tegemine ka on siuk paras nikerdamine. See tabel peab niimoodi formaaditud ilusti, et on ääred ja siin sees on info, on ju, sorditud ära. Siis päised, siin päised ka mõni on pannud vasakule joondad selle taimi ja siis küsib, et mis tal viga on. Siis kui ma esimekord ütlen, et vaata üle täpselt seda näidist ja siis seda ja siis lõpuks, kui ma saadan talle pildi, kus on tema tulemus ja siis see tulemus panen kõrvuti, siis tal on see niisugune aa. Et noh, et ei ole kus siis kaks korda, kahel tudengil ma umbes niimoodi teinud. Et selles mõttes on huvitav. Et siia maani veel, et ikkagi nagu neid, ei aja näpuga järge neid tühikuid. No, siin on nagu, noh, siin on kirjas ka tegelikult, see taim on joondatud on ju nagu paremale ja items on joondatud vasakule. Ja see tähendab ka, et need on siis joondatud on ju, tühik lõb ette ja siin pool lõb tühikud taha. Nii. Tabeli laiused, võtate vastavalt veeru kõige laiema elementi järgi. Nii. No, siin kellaaegadel on nagu see valik on kaks varianti, aga siin on see, et kui üks asi on pikk, on ju, ühel kellaal toimub mitu asja, siis te peate võtma kõige laiema aluseks ja selle põhjal teete tabeli. Siin on mingid vihjeid ka, et mis, noh, ongi, et ma mõned asjad räägin läbi, et noh, et ega siin nagu väga mingit siukst. Ta nagu, ta, ma arvan, et see tundub nagu keeruline ülesanne, aga ma arvan, et ta on, võib nii mõnegi jaoks olla palju lihtsam kui mingisugune näiteks sifri ülesanne. Selles, et noh, et siin on nagu teistsugused, sifri ülesandes oli see, et seal pidi nagu, seal oli nagu see algoritmiline pool, et kuidas sa tsükliga liigud seal mööda seda diagonaali, on ju. Siin on regulaaravaldis, mis on siuke, põhimõtteliselt kirjutad nagu mingit stringi kuskil, on ju. Katsetad, teed selle valmis. Ja teine osa on see, et see tabeli kokku panemine, mis on ka niuke, et ta tundub hästi keeruline, aga kasutage F-stringi. F-stringil on olemas igasugused vahvad asjad nagu joondamine. Te saate öelda, et joonda paremale või joonda vasakule. Ja noh, siis ta tegelikult ei tule nagu üldse väga keeruline. Et noh, ma olen see kokku selle
koodi saab , noh , ma ei tea , mingi 30 reaga võiks saada ära teha , onju . okei , võib-olla isegi kõige keerulisem , mis küll ei tundu keeruline , on see aja konvertimine . meil on mingi sihuke trikk siin , et kui tekstis on need ajad on nagu nii-öelda 24 tunni formaadis , siis te peate siia tabelisse panema AM ja PM kujul . siis on nagu isegi mingi tabel , no see on juhend lihtsalt , kuidas seda teha , onju , et kes ei ole võib-olla kokku puutunud , kes siis on kokku puutunud , võib-olla lihtsam , onju , et noh , see on nagu võib-olla sihuke koht , mis nagu tundub , et on kerge , aga väga paljud eksivad nagu siin nende asjade vastu . lihtsalt selle reegli , selle maha lugemine , mis on reegel , kuidas 24-tunnine kell teisendatakse 12-tunnise kella peale . sa lihtsalt vaadake reegleid , seal on lihtsalt noh , mingid , ta on nagu natuke ebaloogiline , kes on kunagi proovinud AM ja PM kella kasutada või mingisuguseid kellaaegu märkida , siis teab , et seal on mingid ebaloogilisused sees . nii et see on nagu sihuke väike komistuskoht paljudele . muus osas on siis mõistlik teha niimoodi , et te, vaata , mul on need funktsioonid ka üle , mis siin teha on vaja . kus on funktsioonid ? Need on abifunktsioonid , et olulised on , et teil on olemas create schedule file , mis siis võtab sisendi , loeb ühest failist ja kirjutab teise faili . ja see on üks eraldi meetod , mis saab sisendiks sõne ja tagastab sõne . me testime peamiselt seda . lihtsalt võib-olla teil endal on lihtsam teha selle funktsiooniga , et failist lugeda , faili kirjutada , see on nagu võib-olla lihtsam lugeda , vaadata kui mingit käsureal seal kuidagi või noh , seal selles konsoolis . nüüd see create schedule file peaks kasutama seda create schedule string'i . no nii , et siin te avate faili , loete andmed sisse , kutsute selle välja ja siis tulemuse kirjutate output faili , onju . Mingil põhjusel , tõenäoliselt selle tõttu , et kuna see funktsioon on eespool ja see tagapool , siis osad tudengid nagu lahendasid selle ära . loeb failist sisse , teeb regulaaravaldise , kõik asjad teeb ära ja siis kirjutab lõpus faili , kõik on ühe funktsiooni sees . ja nüüd on küsimus , nüüd ta hakkab seda create schedule string'i tegema , nüüd tal tekib mingi segadus , nüüd ta üritab mingit faili avada , failist lugeda , no ühesõnaga teeb nagu asja enda jaoks keeruliseks . ehk siis tehke valmis see create schedule string ja siis kasutage seda siin . kui te , no jah , et võib-olla te praegu nagu , kui te ei ole seda ülesannet veel teinud , siis teil võib-olla ei mõtle selle peale , mõtled , oh . lihtsalt kui te jõuate sinna kohta , et siis võib-olla vaadake videos seda kohta , mida te võib-olla üles leiate , võib-olla mitte . okei , aga see create schedule string , mis siis võiks teha ? no te saate ühe sõne sisse , sõne on umbes selline . esimene asi , võtke regulaaravaldisega välja kõik kellaajad ja sellele järgnevad sõnad . just nimelt sõna , mitte sõne , ehk siis üks sõna , mis lõpeb tühiku ja võib-olla mingi muu asjaga . et noh , see on lihtsalt regulaaravaldise kirjutamine . regulaaravaldist te võite kirjutada , ma ei tea , kas meil siin on mingi vahva link . noh , regex101 on niisugune hea koht , kuhu siis ma soovitan teil teha nii , ma näen ka , paljud on juba teinud , on ju , kopite selle teksti siit , panete siia ja nüüd saate kirjutada siin regulaaravaldist ja näete jooksvalt , kas ta match ib või ei match'i . kui ma siia kirjutan näiteks A , siis ta match ib iga aega , on ju . aga no oletame , et A on nagu jama , ütleme , mis mind tõenäoliselt huvitab , on D on siis , backslash D on siis see üks number . see on hea ka , ta seletab ka , mis siin toimub , on ju , värvib ilusti ära , kõik on vahva ja siin all on juhend ja tuu . et kui ma tahan näiteks kahte seda saada , siis ta leiab üles , mul on kõik kõrvuti olevad kaks numbrit . kui tahate üks või rohkem , on ju , siis on pluss . plussiga on ju see probleem , et ta match ib selle ka , on ju . aga praegu on üldiselt , et ta minuti ja tunni , tähendab tunni ja minuti match ib eraldi , nii et ma tegelikult tahaks teha umbes sihukest asja . no nüüd on juba peaaegu , on ju . ta nagu match ib , on ju , midagi ta match ib . 24.1 , noh , ta ei match'i , on ju , neid asju , kus siin on mingi teine sümbol . no siis tahate võtta siin , oletame , mingi tühiku panna ja siis tuleb mingi tekst . no ütleme , et siin võib kasutada kaks siis V-d , on ju . jälle pluss . Nonii , no noh , ma tegelikult tegin juba nagu pool ülesannet valmis teile . no siin on nüüd paar nüanssi on see , et te peate arvestama , et siin võib olla muu sümbol , siin võib olla mitu tühikut . ma ei tea , rohkem vist ei olegi tegelikult . vaat see on niisugune ülesanne , et siin nagu paljudel tekib see küsimus , et kellaaeg , näiteks küsimus on see , et kas kellaaeg 24.01 sobib , on ju . kas niisugune kellaaeg sobib , vist ei sobinud , on ju . pigem ei . nüüd te võite proovida kirjutada regulaaravaldise .
mis kontrollib seda, aga see on hullult tüütu. Tehtav, aga tüütu. Võib-olla üks või 0,1 või 2 on ju. Kui on 2, siis toib olla ainult kuni 23. Muudel juhtudel sobivad muud asjad ka. Seda on võimalik kirjutada regulaaravaldusega. Eriti tüütu ja mõtetu. Mõelge sellele, et te nii kui nii protsessite pärast püütonis seda asju. Te võite vabalt otsustada, et te teete selle kontrolli, et te püütonis. Saage kätte, nagu see regulaaravaldis teeb te nagu suure töö ära. Ta leiab üldse üles, kus on mingisugusedki kella ajale sarnased mingid tunnusmärgid. Ja siis tehke see kontroll ära selle kasvu püütonis. Et ongi, et kui te regulaaravaldiselt väga hästi ennast ei tunne, siis noh, tehke, võtke hästi lihtne regulaaravaldis ja tehke järgmised sammud püütonis. Et samas, kui te mõnigi huvitab regulaaravaldis asja, siis proovige, võite proovida regulaaravaldisega need kõik korrektsed asjad ära kontrollida. Et selles mõttes ärge üldse tundke ennast halvasti, kui te teete püütonis mingi osa. See on noh, normaalne. Lõpuks oluline täna on jälle eesmärk kui see, et te kindlasti teete kas ühte või teist asja. Aga noh, fun oleks muidugi regulaaravalist proovida. No nii, oletame, et te nüüd saate siit selle regulaaravalise kätte. Ja kuidagi te mingit rikiga, mis on siin kuskil mingites näidetes on vist olemas ka, no näiteks siin on see näide, kuidas saate kätte, siis ta otsib regulaaravaldist sellest sõnest ja siis tsükliga leiab kõik need matchid üles. Siis on see print tehtud ka, no põhimõtteliselt ongi siin tehtud selline näide, et kus te saate selle input stringiga mingit regulaaravaldist katsetada ja siin öeldakse ka see match group, tagastab teile siis vastavad sulgudes olevad osad. Ma soovitan teil teha niimoodi, et see regulaaravaldis on selline, et mis tükeldate ära. Tükeldamiseks siis panete sulud. Siis ta näitab ka, et group 1 on ju seda värvi. Siis teil on pärast lihtsam võtta see tunnid ja minutid eraldi. Ja siis ma panen siia sulud, siis ta värvib selle teist värvi ja siis selle ka eraldi. No nüüd on näha, nüüd on kolm erinevat asja. Group 1 on tunnid, group 2 on minutid ja group 3 on see tekst. Nii, vahva. Okei, siis te olete nüüd leidnud üles need asjad, käite tsükliga läbi. Nüüd, mis te peaks tegema, pange need siis kuskile andmehulka, hoidke neid kuidagi. Noh, tõenäoliselt pange kas või listi või pange mingisse dictionaryse. Ja nüüd selleks, et kui te hakkate välja printima või välja seda tabelit tegema, te peate nad esiteks ära sortima ja kuvama selle aja, kuvama siis selles 12 tunni formaadis. Nüüd, mida paljud teevad, on see, et nad võtavad need 24 tundi, mis tal on ju, näiteks 18-19 ja konverdivad nad kohe ümber 6PM-iks. Siis hoiavad endale andmeid 6PM-ina. Kuidagi mingis sõnena, mis on muidu okei. Okay. Kohe formaativad nad ära ka, teevad ilusaks. Nii. Aga probleem on selles, et teil on palju raskem pärast sortida. Kui nad on sõned ja siis hakkate sõnärgi sortima, siis tuleb on ju... mis seal tuleb, mingi 12 tuleb ennem kuute, kuna jah, ja AM ja PM ka veel just, jah. Juba vist on tuttav. No, et ma soovitan, tehke nii, konvertige need minutitesse ümber. Selles mõttes, et näiteks 1 tund ja 2 minutit on 62 minutit. Ehk siis tehke näiteks kõige mõistlikumama teha dictionary, kus key on minutid, ja value on list kõikidest nendest elementidest, mis sa tekib. Siis te tuleb näiteks, mida siin mitu tükki oli, on ju mingit asja oli mitu tükki, see 18-19 vist on ju. See on kokku mingi 18 korda 60 on ju, mis on mingi 1080 äkki või. Plus 19 on ju, 1099 äkki või. Vaata liiaks üks. 18 korda 60. Jah, 1099 on see kokku. 1099 minutit. On siis key ja sinna alla hakkate panema selle purus. A vist on ju. No neli asja tuli sinna. No õiges järjekas pead on. Ongi list on ju. Eks teil nagu tekib dictionary, kus siis key on see minutid. Ja siis lõpus, nüüd kui hakkate tabelit tegema. No siis on sortimine lihtne. Sordite key järgi. Pole palju, eks viies tegite palju keerulisemaid asju. Sordite key järgi ära. Ja siis kui tabelit hakkate tegema, siis tehke konverter, mis konverdib minutid 12 tunni formaati. Valmis. See ongi mõistlik teha muidugi eraldi funktsioon, convert to minutes to mingi 12 hours või midagi siukest on ju. Ja siis kasutage see tabeli tegemiseks jah, f-string, see on mõistlik. Ja no siis ongi, et te peate, mis on soovitatav teha, on see, et te vaatate ära kõigepealt kõik ajad.
kas või teete nad valmis mingisse listi, on ju, või noh, arvutate välja on ju selle sõne ja selle sõne, teete kas või siukse enniku, on ju, kus siis ennikul esimeses pooles on see sõne formaaditud kellaaeg ja teises positsioonil on siis see formaaditud nii-öelda see teksti osa, on ju, kus te panete komad vahele kõikidele elementidele. Ja nüüd käite läbi kogu selle listi, kus te siis leiate üles vasaku poole, ehk siis kõige selle esimese elementi kõige pikema sõne, on ju. No siin on kaks variante, kas ta on nagu nii pikk või nii pikk, on ju. Ja parema poole samamoodi, siis jätate meelde, et kõige pikem on see, on ju. Sest seda on teil vaja selleks, et teada, kui laiade selle tabeli teete, on ju. Ehk siis ühe korra peate kõik läbi käima. Mõistlik on see, et te käite läbi ja teete tand kohe läbi käies ka nagu sõnedeks valmis ja siis teist korda, kui te läbi käite, siis te juba teate, et kui pika te selle teete, on ju, et see on siis selle kõige pikem külg või kõige pikem tekst, on ju, plus selle kõige pikem tekst, plus kaks tükki siit, on ju, kolm tükki siit vahele ja kaks tükki siit, ehk siis liidate seitsedele juurde, noh, siuke lambi arv seitse, on ju. Ja see on siis see kogu see pikkus. No sa time items samamoodi, kasutades F-string on võimalik teha niimoodi, et selle seda pikkust ei ju teate, on ju, ütleme täpsemalt siis ütleme seda pikkust. Need panete lihtsalt nagu käsitsi sisse, on ju. Aga selle time'i joondamisel neid võite rahulikult kasutada, F-stringid on olemas, need mingit nokkadega saate alainida nii-öelda või joondada kas vasakule või paremale. Keskele saab ka joondada. Ja noh, niimoodi on. Ja siis on see tabel olemas, et noh, kui niimoodi nagu rahulikult teha üks jupp haaval, siis ta tegelikult ei ole nii konti murdav. Ta on nagu kokku, siin on nagu mitu sammus, on nagu siuke ülesanne, et no, nagu natuke nagu ID code on ju. Aga selle vahega, et ID code'is oli, me olime ise ära tükeldanud teie eest. Aga nüüd ma annan teile nagu suure ülesande ette, te peate ise tükeldama. Kuigi meil siin, me seekord panime ka nagu vihjad siia üles, et mis funktsioone võiks teha, on ju. Kuskil siin on. Või ei ole või? Ei olegi, okei. Okay. Okei. Okay. Jah, võimalik lisa. See ei olnudki vihjete all, see nagu siin. Not get formatted time. No siis on küsimus see, et kas te siis teete, on ju, annate ette 24 tunni kujul või annate minutite kujul näiteks. No, see on siuke maitse asi, on ju. No näiteks lisad nullid, kui on nullid puud, on ju. No tabeli suuruste saamine, on ju, ja nii edasi. No tõesti, võite veel rohkem tükeldada, võite vähem tükeldada, on ju. Ma soovitan, et kui te kõik panete ühte sinna great table või mis iganest on, siis ta nagu läheb kohmakaks tõenäoliselt. Kas kellegi on selle ülesande kohta küsimusi? Veel ei ole. Eks siis teisipäeva õhtul tuleb. Et no siin nagu, kui ütleme, et PR06 oli tõesti see, et seal oli nagu, need testid olid ka natuke siuksed trikikad, et seal oli nagu suur test ja siis sa olid aru, et siin tegelikult need testid peaks olema suhteliselt, see nimi peaks ütlema teile päris palju, aga ütleme niimoodi, et nii mõnigi korda niimoodi see test tegelikult ütleb teile ära, mis probleem on. Ja siis te küsite ja küsite, mis viga on, ja siis me ei taha teile öelda, mis viga on, sest see on mingi siuke asi, mis te peaksite ise tekstist välja lugema. Et noh, et proovige nagu ikka nagu kriitiliselt mõelda, no siin on tegelikult reeglid on kõik olemas, et just see formaatimisel, no ma ütlengi, ohukohad on formaatimine, et teil on mingi tühik siin seal, on ju. Teine ohukoht on see 24 tunni ja 12 tunni formaatimine. Nii üllatav, kui see ole, kuigi teil on Wikipedias täpselt kirjas ka, et te keegi ei viitsi testida. Kirjutage, noh, keegi küsis ka, et kuidas testida. Kirjuta kas või tsükkel, mis käib läbi kõik võimalikud kellaajad. No seda muidugi tundub, et palju, aga see on tsüklina jälle keeruline, eriti kui te minutidest konverdite. Teete tsükli kuni 1440 või palju seal on. Ja vaatate visuaalselt üle, kas tundub korrektne. No, see üks scrollite läbi te näete ära, kus võivad mingid vead tekida. Siis mis on veel ohukohad? No ongi mingid erinevad reeglid, et te ei arvesta näiteks, et on tühik või ole tühik, võtate mingid valed sümbolid või siukst, on ju. Aga need te üldiselt nagu tabate kiiresti ära, et seal on mingi eraldi test on selle kohta. Nagu rohkem tegelikult ei olegi. See nagu, see ei ole nagu mingid erand juhtu väga. Et selles teises oli jah see, et millised sümbolid me täpselt seal e-mailis arvestame, et noh, see ei olnud nagu nii täpselt öeldud, aga siin peaks olema küll kõik väga täpselt ette öeldud, et mis võimalused teil on ja mis mida ei ole. Okei. Okay. Aga kui praegu keegi küsima, siis tõmban praegu joone alla siia videole. Aitäh kuulamast ja need, kes live streami vaatasid kuskil, kui iganes see live stream läks, aitäh teile ka.
Teie nüüd öelge ka, kus te seda vaatsite.